Damson Chakula boy. Yo boy. Asman Pambodia. Ngunga Production. Chakula boy. Ngalambuza nakala nali pa ujinga, nali nkulikunga ne chipanje cha njomba. Ngalambuza nakala nali pa ujinga, nali nkulikunga ne chipanje cha njomba. Ngayimanya kuti njomba akutenda yawo, chipanje chakwete chasamala wanacho wawo. Wakukuichisa pele anyumba jawo. Yeah. Anyumba jawo. Ngati nali jinkukana antatenda genyi. Kwa chimwene wamisile unemejelola. Kwa chipanje chawo wamisile kumabanki. Nalondeje zenyi njomba chipanje chawo. Nali jinkwanyoza mpaka soni achinjengu. Natiga kunyumba kwetu wetu kwete chipanje. Ngayimanya chipanje chila nenga wachengu. Nambo natiga chipanje chingati cha njomba. Yeah. Mwana wa mojo nguti ntamenye manye. Chipanje cha chimwene benu nga wachenu. Bwana wa mojo chonde ntamenye manye. Chipanje cha njomba benu mwenga wachenu. Bwana wa mojo nguti ntamenye manye. Chipanje cha chimwene benu nga wachenu. Bwana wa mojo chonde ntamenye manye. Chipanje cha njomba benu mwenga wachenu. Atamo setu tinkusebesa kwa njomba benu. Ntamenye manye masengo gagachimala. Tachintopola mwejo pelaga movie. Wandu bakulola ichi tiga filime. Yeah. Damson Chakula boy. Yo boy, tell them they have to know the truth. Yeah. Njileji, bwana we, njileji. Njileji, mpika na mwe njileji. Njomba wangu bwana wali wanambia. Chipanje chakwana kupunda mwa malile. Pajika pawo chipanje chatupilaga. Wajigele ulongo wasebika mazengo. None jokwe Kevin aliji mumo mazengo. Watige njombe, sebesa gani? Nambo bwana nguti ndawe jana sebesaga. Wajigele makobili unini kumba. Natezile twineni twine kuteni kwangu. Usiku umo njomba ngati twawengeni. Waiche kunyumba nguti muzina pula. Yuwa lina nkuwala soni chaliji chao. Wali nkusumula indu ya wambele yose. Chipanje cha siene, ni cha siene. Bwana wa mojo nguti ntamenye manye. Chipanje cha chimwene benu nga wachenu. Bwana wa mojo chonde ntamenye manye. Chipanje cha njomba benu mwenga wachenu. Atamo setu tinkusebesa kwa njomba benu. Ntamenye manye masengo gagachimala. Tachintopola mwejo pelaga movie. Wandu bakulola ichi tiga filime. Yeah. Bwana wa mojo nguti ntamenye manye. Chipanje cha chimwene benu nga wachenu. Ntamenye manye. Nga wachenu. Ntamenye manye. Nga wachenu. Ntamenye manye. Bwana wa mojo chonde ntamenye manye. Chipanje cha njomba benu mwenga wachenu. Atamo setu tinkusebesa kwa njomba benu. Ntamenye manye masengo gagachimala. Tachintopola mwejo pelaga movie. Wandu bakulola ichi tiga filime.